يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عتبة يدي رات عالمي يا أهيل الجود والكرم نعرف البطحاء وطريقنا وصفا والبيت يلفنا ولنا المعلى وخيف منا قال من هذا وكن وكوني يا Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para asatidz, para ustadz, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, para orang tua, para sepuh, para hadirin, para hadirat semuanya yang hadir malam ini. Dengan berkat kita berkumpul di dalam Masjid Al-Ikhlas ini malam ini, mudah-mudahan Allah menjadikan kita semua sebagai orang-orang yang ikhlas. Allah jadikan kita panjang umur, sehat walafiat, selamat di dunia, selamat di akhirat, ditutup usia kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, kita alhamdulillah malam ini menyambung kembali kajian kita bulan lalu. Sebulan dah kada karasan sebulan, kada karasan sebulan, bila 12 kali setahun. Masih kita mau ulangi sedikit lah bulan lalu supaya nyaman menyambung. Artinya kan bulan lalu kita ada membahas salah satunya dulu kan masih tentang sesuatu atau perbuatan yang menjadikan keberkahan untuk kita, berkah dunia dan berkah akhirat, yaitu tentang adab atau akhlak kepada kedua orang tua. Bulan lalu terakhir salah satunya daripada yang pernah kita terangkan ialah as-sholatu lahuma, mendoakan kepada kedua orang tua. Itu hukumnya wajib. Jadi kita tuh sebenarnya kalau kita tuh sehari-hari dalam keseharian kita nih wajib mendoakan kepada orang tua. Sangat hal itu diperhatikan benar. Karena itu kuncinya. Ulun tuh pernah merasa gelisah saat bangun guring. Habis itu ada tatkala ulun kada ingat resah bener. Apalah yang maulah resah tadi? Sekalinya kada ingat mendoakan kuitan. Kada kawa bangun guring ya habis salat. Kada kawa bahasa Arab, bahasa Indonesia. Cuma mungkin banyak yang sudah mendoakan kedua orang tua, tapi yang di sini dimaksud mendoakan ini benar-benar meminta kepada Tuhan untuk minta ampunkan orang tua tadi dan yang lain-lainnya itu dengan rasa nang sebenar-benarnya minta kepada Tuhan. Itu nang jarang. Amun nang
talaju rancak aya Allah maghfir li walidayya rahmah kada sampai ka rasa. Tapi bila mau sampai ke rasa, apalagi dengan bahasa yang mudah inya pahami, itu bisa menitikkan banyu mata. Wajib hukumnya mendoakan kuitan teh. Kenapa dikatakan wajib? Karena termasuk bagian daripada birrul walidain, bakti kepada kedua orang tua. Jadi bulan lalu kan as-salatu lahuma. Salat itu logatan ad-doa kalau dalam ilmu fikih. Mendoakan kepada kedua orang tua. Termasuk daripada bagian mendoakan kepada kedua orang tua, ya, ialah salah satunya memintakan ampun untuk kedua orang tua. Ada sampai kan ulun ulangi kembali, ada sampai ulama tuh mengatakan seorang tuh minta doa kepada Allah Ta'ala, sedangkan di awal doa itu kada memintakan ampun untuk kedua orang tuanya, kada mendoakan, doanya tuh kada diterima oleh Tuhan. Saking ulama tadi waninya mengatakan kayak itu, saking besar dan derajatnya tadi kedua orang tua tadi. Makanya jarang kalau setiap imam masjid ataupun doa salamatan di mana-mana, jarang orang meninggal di awal embah bersalawat Allahumma ighfirli wali walidayya, jarang. Kenapa jadi itu dibuat terus di awal? Bagi guru-guru ustadz nang banyak membaca itu Allahumma ighfirli wali walidayya, hanyar Allahumma maktubi salamata, hanyar doa nang lain, hanyar doa nang lain. Kenapa? Karena mereka memang tahu doa itu, ada ulama mengatakan kada diterima doanya oleh Tuhan karena apabila kada mendoakan di awal dulu kepada kedua orang tua. Ulama tadi saking membesarkannya terhadap kedua orang tua tadi. Seumpama pulang kita meminta ampun, Ibnu Arabi mengatakan minta ampun kepada Tuhan, tapi sebelum minta ampun kepada kedua orang tua, Tuhan kadang menerima minta ampunnya tadi. Ulun ini penggemar Ibnu Arabi lah. Ulun ini salah satu orang penggemar Ibnu Arabi, penggemar Imam Ghazali, ya, penggemar Ibnu Athaillah Al-Iskandari. Ulun ini penggemar hobi lah, hobi. Ibnu Arabi itu jarang disebut. Ibnu Arabi itu meninggal bau busuk. Kenapa meninggal bau busuk? Karena Sidin wani menanggung dosa murid. Setelah Sidin meninggal, murid Sidin meninggal, hanyar kubur Sidin berubah keluar cahaya biru dan berbau harum. Setelah semua murid Sidin meninggal. Kenapa? Saat Sidin meninggal dipitnah orang luar biasa. Apalagi melihat jenazah Sidin, jasad Sidin awak bau buruk kada nyaman pang disambet lah, ubah lah. Bahasa kitanya ubah aja gin, berubah, banyak nang mundur belajar lawan Sidin. Tapi dari rahasia Sidin wani menanggung dosa murid. Sidin yang mengatakan minta ampun kepada Allah tapi kada minta ampun kepada kedua orang tua, minta ampunnya kada diterima oleh Tuhan, Tuhan kada mengampuni. Orang nang memintakan ampun kepada memintakan ampun untuk kedua orang tuanya, orang yang meminta ampun kepada Tuhan, orang kan ada kalau dikatakan orang yang melazimi istighfar kan ya ja'allahu makhraja kan, artinya Tuhan itu menjadikan jalan keluar lah, makhraj, jalan keluar, artinya solusi itu ada terus. Cuma yang kita bahas malam ini caranya. Istighfar itu caranya. Amun cara yang pernah kita belajar, sebelum meminta ampun kepada Tuhan, meminta ampun dulu kepada orang tua. Sambil beristighfar nih na ingati muhakuitan. Astagfirullah. Bahasa Indonesia le ulun minta ampun bae. Ma ulun minta ampun bae.
Bah, bila mau ucap, bah ingat akan mu hati-hati ini mu kuitan. Bah, ulun minta ampun. Ma, minta ampun, mai. Ulang-ulangi terus. Nyekin hati nang karas tuh belemah. Ibarat tanah yang karena kemarau nih apa? Bangkang. Tanah bangkang tuh jadi gembur. Ulangi aja terus. Berapa kali batasnya kada bebatas. Seberapa kita mau ucap rasa nyaman? 3 kali, ke 5 kali, ke 7 kali. Bah, nah, minta ampun, bahilun. Amun ada orangnya parak datangi lebih baik lagi. Amun sudah kada ada lagi meninggal, ingat atau jauh, ingati di hati, ma, bah, ma, minta ampun non pian dari rasa. Minta ampun banyak kalau salah non pian. Mungkin kita yang sudah usia sampai saat ini, ulun ini kada jua pang tuh cuman ulun sampai saat ini banyak menyadari karena pernah juga banyak lawan kuitan jorang melawan. Tapi setelah tahu ilmunya, banyak menyesal. Abah ulun tuh, ulun punya abah leh, abah ulun tuh bahasa kita pendakwah lah, ustadz gitu nah. Saat ini abah ulun tuh kan mau ti pesantren di Pemangkih Putri tapi bukan putra, putri. Ulun dulu sekolah pesantren, dikirim ke Jawa umur 13 tahun sekolah di Jawa. Selesai sekolah di Jawa tuh namanya membaca kitab nih ada lah Jawa orang Banjar tatarang upih. Jarang paham bahasa Arab nih tak paham. Jadi ulun bila ingat waktu itu imbah sekolah, sampai sekolah di Jawa balik ke rumah. Ulun bersandar malam di kamar berokok nah. Jabul berokok pos, kuitan ulun besubalahan kamar. Kamar subalah ulun tuh mendengar tengah malam. Sidin tiap malam bertahun-tahun, bukan lagi bertahun-tahun, tiap malam bertahun-tahun mengangkat tangan. Allahumma ja'al waladi Muhammad Yasin. Ulun paham, ya Allah jadikan anakku Muhammad Yasin. Ulun nah berokok nih kata tahu muha di kamar sebelah. Ya jabul. Allah. Saat itu bila ulun ingat waktu itu wahini menangis ulun. Mulianya julun yang keluar dari muntong pian. Berharganya saat itu ulun kada merasa berharga sama sekali. Paham ay Allahumma ja'al waladi Muhammad Yasin, ya Allah jadikan anakku Muhammad Yasin waladan solihan. Jasidin panjang benar bila menyambut solihan tuh lawan rasa hidin berdoa waladan solihan. Jasidin waladan solihan baulang-ulang. Saat itu mah rokok jabul kopian berokok. Kada tahu di perasaan lawan kuitan apa-apa. Wah ini bila ulun ingat itu menangis. Alhamdulillah artinya ulun wah ini diingatakan gitu nah daripada kada ingat sama sekali. Nah, ulun kembali kepada tadi lah. Bila kita mengingat kuitan meminta ampun, hanya rimbah itu kita meminta ampun kepada Tuhan. Kada bisa bahasa Arab, bahasa Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi ya Tuhanku, nah, atau ya Rahman ya Rahim, Maha Pengasih Maha Penyayang, ampuni dosa ulun. Tambahi kada bapak juga berkat abah mama ulun. Tambahi ya Allah, tambahi ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Itu melazimi hal itu, tapi caranya kayak tadi sampai ke rasa. Itu solusi apabila terhimpit apapun lakas bana jalan keluarnya datang. Jika berdagang kurang laris, lakas bana palarisan. Sawit kurang tapi banyak buahnya, belakas banyak buahnya. Artinya segala kan mingkul lidaikin dari setiap mingkul lidaikin makhraja, dari segala kesempitan cepat bener jalan keluar tuh datang. Tapi caranya kayak tadi, kuitan jangan ditinggal. Sisi lain tanda bakti kita kepada kuitan, salah satunya termasuk juga sisi lain kita mendapatkan padilahnya mudah aja. Napa hendak nang dihajat
Seumpama kita ada nang dihajat, secara akal pikir kita kada mampu di mana datangnya barang nang kita hajat tadi. Umpama hendak beoto, orang Samarinda nyebut oto mobil, atau bersepeda motor hendak nukar nang hanyar butuh, atau hendak bisi rumah umpama tohok menyiwa sudah, atau hendak apapun kayak itu nah nang dihajat tadi. Caranya tadi kayak tadi, apalagi di saat hening tengah malam nang kada ada pikiran macam-macam. Nah maja Tuhan sanangnya aku orang nama ingat lawan kuitannya. Timbong banget ibarat sanang Tuhan. Karena sekaya apapun memang itu sudah kuncinya. Fid dunia hasanah itu abah, akhirat hasanah itu mama. Makanya kan dunia hasanah sambatannya. Dunia nang baik. Bukan dunia nang kada baik. Dunia nang baik itu kuncinya di abah. Akhirat yang baik itu selamat artinya. Kada tahukum dikubur masuk surga itu andaknya di mama. Nah itu mau ulangi nang bulan lalu, kalaupun ada tambah-tambahannya dan cara pakainya. Sambung lagi lah, karena bila ada nabu usul nabe takon siapakan aja kada bapak. Nggih. Kita kada terlalu banyaknya, yang penting pakainya. Karena kada ada orang jadi wali-wani lawan kuitan tuh kada ada. Mun ada orang ngaku wali lawan kuitan kada menghargai, kada menghormati dan kada beadab sama sekali, kada mempeduliakan, bisa dipertanyakan kewaliannya nih. Wali apa? Itu benar ya. Terus lanjutlah kayak itu tadi, as-salatu lahuma. Kemudian bulan lalu melayani kepada kedua orang tua. Terus seterusnya lagi. Di antara bagian adab dan akhlak kepada kedua orang tua ialah taqdimuhuma ala nafsih, mendahulukan keduanya daripada dirinya. Ini pian berkatnya luar biasa. Semua yang kita terangkan berkatnya luar biasa. Berkat dunianya dan berkat akhiratnya. Banyak orang nama amalakan nang kayak ini, orangnya kada bisa membaca, kada bisa menulis, sakulah kada, tapi jadi orang sugih, jadi orang beriman. Di mana jalannya? Kada masuk akal. Berkatnya tuh luar biasa. Taqdimuhuma ala nafsihi, mendahulukan keduanya daripada dirinya atau atas dirinya. Dalam hal ini ada beberapa bagian. Satu dulu, yang banyak hilang daripada nilai moral Islam, hampir kada ada lagi taqdimuhuma ala nafsihi ini dalam segi pembicaraan dulu. Dahuluakan kuitan babla bapandir. Ini bila nang masih hidup. Dahulukan sidin berbicara. Tuntungakan sidin bapandir, hanyar kita sahuti. Yang hilang wahini besa sahutan. Hudah besa sahutan, mata wani bececelengan pulang. Ini lain celengan duit lah, menceleng. Nah, kuitan bapandir aja mata. Mau aja mahadangi. Belum tuntung kuitan bapandir. Kada dak itu. Kada dak itu. Memang asal mula semua itu ada pada anak kita. Kepada kita itu sebenarnya asal mula bibitnya di bini yang kada mencontohkan. Karena bukan bibini, mamanya yang kada mencontohkan. Jika seandainya kita kada ada kuitan lagi dan keturunan kita sudah terjadi seperti itu, kita hendak memutus hal itu cara merubahnya dari kuitan dari bini-bini kita. Jangan dicontohkan ke laki. Asal mula ke laki kayak itu, Bang. Kada ada itu? Iya. Oh iya. Malu 4 anak.
Karena 70% menyiman anak itu kakuitan bibini. 30% kakuitan laki. Itu di dalam kitab-kitab disebutakan. Cuma ulun kada menyinggung bibini kadalah. Nama caranya merubah kita. Takdimuhuma, mendahulukan dari segi pembicaraan, itu bagian daripada menghormati, menghargai dan hari kuitan inggih bae. Apalagi orang kita di Kalimantan nih, inggih pun tuh biasa. Hal nang memang mulai bahari inggih pun itu. Jawa inggih jualah. Inggih pun. Inggih. Inggih. Kayak apakah kuitan tuh panyarikan kah lantih kah kawatahani beranai haja dangari, berkatnya luar biasa. Kita menerima berkatnya. Dari pembicaraan satu lah. Dahulu akan sidin bepandir. Ulun bila melihat ada orang kuitannya bawa padahan. Atau ada urusan, atau dari segi hal apakah kuitannya bepandir na anak berdiri bediam maipian bediam pian kalau bisa bepandir sini ulun bepandir nah wah ini kekanakan ngeri banar wah ini. Jadi yang memang menyebabkan kehidupan sekian banyak orang itu dunianya kada hasanah dan akhiratnya apalagi kada hasanah, itu sebenarnya asal mulanya kehilangan akhlak lawan adab kepada kedua orang tua. Asal mulanya itu nang kebanyakan di mana-mana. Hancur hati anak tuh mencilingi lawan kuitan ajar. Hancur hati anak. Mungkin kita dicilingi anak karena kita dulu mungkin pernah mencilingi kuitan juga. Mungkin lah seandainya saat ini terjadi. Tapi kada memungkiri kita masih kawa merubah mendidik anak kita lewat nang lebih utama banyak ditaatinya dari bini kita nang banyak mencontohakan. Terus takdimuhuma ala nafsihi, mendahulukan keduanya di atas dirinya. Satu dari segi pembicaraan, dua dari segi makanan. Ini banyak nilai moral hilang. Ulun lah kada wani menyampaikan sesuatu kecuali itu yang pernah ulun amalkan. Minimal 40 hari, ada yang sampai 6 bulan lebih. Karena bagi ulun ya, haram menyampaikan sesuatu yang kada pernah ulun amalkan. Itu dari guru ulun dari guru ulun kayak itu nah. Ulun mengambil pendapat, kada dapat suara dari guru ulun. Cuman melihat dari lakon sidin, cara sidin, ulun menilai dari situ haram bagi ulun, tapi bukan bagi orang lah, bagi ulun untuk menyampaikan sesuatu yang kada pernah ulun amalkan. Takdimuhu ma'al nafsih, sisi mendahulukan kedua orang tua tadi dari segi hidangan atau makanan dahulu. Ini jarang lagi ada. Anak tuh ini bila makan tak kumpul kuitan. Anggap tak kumpul kuitan. Makanan tuh anak tuh ani ma'anu bedahulu pada kuitan. Yang harusnya nilai-nilai bahari ya, moral Islam bahari yang banyak hilang, nang menjadikan barokahnya luar biasa, hampir ngalih lagi dilihat. Anak tuh kada wani menjapai makanan sebelum kuitannya menjapai makanan itu. Jarang lagi. Nah itu bila hendak menerapakan tuh bini kita, memadahi ke anak. Seumpama kita saat ini kuitan masih hidup, alhamdulillah kita walaupun di usia saya ini kau ma'amalakan. Tapi bila kuitan kada lagi, hendak menerapakan ke anak kita tuh dari ibu bini. Bila tak kumpulan makanan lawan laki lawan anak, hendak menjapai makanan, kuitan bibini itu mestinya berucap, nak jangan nak, abah bedahulu nakai, kada boleh nakai. Hon.
Nang laki mendengar, oh macam nang laki, alahan pada dapat miliaran hati, sanang bana berumah tangga. Ya orang itu termasuk bagian apa? Baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Masuk ke rumah kada rasa surga. Kenapa sebabnya? Karena kehilangan nilai-nilai moral adab di dalam anak dengan orang tua tadi. Makanya kan Nabi kan nyambat baiti jannati, rumahku surgaku. Cuma nyatanya beli ke rumah nih mana surganya? Kok kada terasa surga kayak itu nah. Saat bini kita mendidik anak, baucap nak, jangan dijapai itu dulu nak. Abah dulu, abahnya japayakan dulu biar kakanakan kau mau makan. Rasa surganya luar biasa. Itu tuh termasuk bagian baiti jannati. Mamanya mama dahi. Secara garis besar, kada secara langsung, ya. Kada secara langsung, artinya saat mamanya tadi tuh mau ucapi kepada anaknya, nak jangan dimakan dulu, abahmu belum lagi, abah berdahulu. Secara zahir inya mendidik anak, akhirnya jadi kebiasaan, akhirnya kadewani lagi anak tadi mendahului kuitan. Tapi pada hakikatnya si umanya ini waktu mau ucapakan nak jangan mendahului abah nak abah berdahulu memakan, itu pada hakikatnya hendak menjadikan anak tadi orang yang barakah di dunia dan di akhirat. Menterapakan nih ya tadi. Bulik ke rumah lagi pulang. Kuitan bepandir. Anak belawanan. Melawan, menciling mata, melawan, menyahut. Kita kayak itu juga sumpah melawan kuitan. Itu kada baiti jannati juga. Bulik ke rumah kada baiti jannati. Mbah nu mau baik anak. Himongai kuitan. Hanya mau waluh. Minta duit, dan ada sesuatu. Bayahuda sesuatu tadi kabul, kada lagi menghargai lawan kuitan. Cari-cari, kenapa sebabnya anak kayak ini sekalinya dari asal bibitnya, di mana bibitnya kuitan bibini. Kayak itu asalnya mau baik lawan laki karena ada sesuatu. Nah, jadi intinya kayak itulah. Artinya ulun kada menyinggung bibini lah. Kada di sini menerapakan kembali. Satu, jarang lagi ada nang menerapakan jangan diambil nak abahmu belum makan lagi. Menada bibini 2025 kayak ini luar biasa. 2026 deh seru. Apalagi jangan nak jangan. Amun bibini, amun kita tuh ada hidangan di rumah nang nyaman lah jika peribahasa, abahnya belum datang, sisihkan. Tapi hendak memakan, laki tadi belum datang, sisihkan. Ampun, hanyar sisanya nih makan nih. Nang didahulukan tadi sudah ada diandak di lemari. Kayak itu caranya. Amun ada kuitannya, dipadahi kekanakan tadi, ayo jangan nakai, ini abahmu berdahulu. Itu luar biasa, jarang bener lagi. Nang ada, masuk ke rumah, memang sanang, mang kuitan tuh. Kadang datang, masak kenapa mak? Kenapa mak? Itu lah, berdahulu. Halus dipandang secara tapi hampir-hampir hilang. Nilainya luar biasa. Barokahnya luar biasa. Kada banyak bacaan, kada banyak gawian, tapi anak tadi berberkat luar biasa. Ada aja jalannya. Inilah takdimuhuma ala nafsi, ini panjang uraiannya. Pembicaraan, makanan dan lain-lainnya kayaknya seterusnya di pengajian, seterusnya ulun silip-silipkan lah kayak itu nah. Karena membahas sabuting ini panjang benar. Nah ini yang terakhirnya nih panjang atau handap ulun kada tahu lagi nih.
Intinya ini angka 3 nih yang terakhir. Yang masih hidup orang tua ataupun sudah meninggal, amun kawa sidin dijakati diri sidin. Nah ini nih yang luar biasa juga berkatnya di dalam berusaha tadi, berkatnya dalam berusaha dan menuntut ilmu. Caranya kayak apa? Kan dari setiap pendapatan, ulun pernah menyampaikan ini tapi kurang rinci. Dari setiap penghasilan yang didapat, ada bagian orang yang dikeluarkan nominalnya 2,5. Disebut bagian harta atau mengeluarkan bagian harta. Di sini kita kada anulah, amun di kita kada mahadang per tahun atau apa sampai kada nih per pendapatan gitu lah. Sini ngeluarkan bagian. Supaya kuitan tadi kada mahadang haul, kada mahadang panjang, kada mahadang panjang. Minimal dari bagian harta yang dikeluarkan tadi 2,5 untuk harta. Lebih sempurnanya lagi 5%. Kenapa? Karena 2,5-nya itu mengeluarkan harta, 2,5-nya itu diniatakan menyadakahi abah lawan mama. Ini kuitan amun sudah meninggal dunia, sidin kada kasana kamari dan kada mahadang-hadang haul hanyar dikirimi. Ulun pernah menerangkan kayak ini, cuma banyak disalah paham, bukan banyak, ada disalah pahami. Di mana disalah pahaminya? Dikira kakuitannya bersedekah. Kuitan masih hidup umpama kayak Pak Haji ini, Pak Haji ini, sini nih. Kuitan seumpama kuitan ulun sini nih. Bersedekah artinya disadakahi kuitan tadi. Ulun nunjuki terima aja, ulun terimakan. Lain. Ulun tadi 2,5 mengeluarkan bagian harta, 2,5 mengeluarkan bagian gesan menyadakahi abah mama tadi ke orang lain, tapi niatnya gesan abah lawan mama. Apalagi sampai kawa mentauhidkan kepada batang tubuh. Di mana? Di kulit bulu darah daging. Hakikatnya kuitan nang meninggal tadi sidin masih kawa beramal di diri anak, mengeluarkan gesan diri seorang. Wah mantap benar. Ini ulun kias sedikit. Guru ulun pernah berkisah. Di Halabio itu ada wali Allah Ta'ala di Jingah Rabit, ngaran kampungnya, ngaran sidin Syekh Abdurrahman Sidik atau Bagalar Wali Kadep. Wali Kadep. Sidin pernah mengisahkan ulun. Jer sidin Wali Kadep tuh rumahnya berlubang-lubang. Seng nih dinding nih berlubang. Kayak ini nah lubangnya nah. Berlubang. Tapi bila hujan kada mau masuk banyu. Ini ulun kias berkatnya orang tua tadi nih. Bila hujan kada mau masuk banyu. Ulun takoni Syekh ulun, guru ulun, jer ulun lawan Syekh Imam ulun takoni guru ulun, jul kenapa julun jadi kada mau tambus maka beluang. Jer sidin bila mulai bocor seng atau dinding rumah beluang di sidin kelihatan sidin hanyar beluang tuh ambil sidin benang dimasukkan sidin diikat sidin maulah benang merapatakan luang kada mau rapat lo kok tapi sidin mesra betang tubuh sidin abah lawan mama karamat mama aja sidin karamat abah lawan mama nama ikat nih abah lawan mama ikat sidin sit benang bener iba ikat beluang aja masih tapi banyu kada mau masuk.
wali kadep. Saking barakatnya orang tua tadi. Saudara Sidin meninggal pang berpindah pang sudah. Adalah Sidin pernah meninggal jadi wali tadi meninggal abah lawan mama kada pernah. Nah kayak itu tuh. Bila kita lebih lagi mentauhidkan orang tua tadi itu kepada batang tubuh kita, bukan lagi kita artinya hukum syariat, bukan hanya hukum syariat lagi artinya kita namanya dakahi kuitan, tapi sudah ke hakikat bahkan sampai ke ma'rifat. Hakikat tuh nyatanya Sidin sudah memang nang mengeluarakan ma'rifat itu rasanya memang merasa diri Sidin sudah mesra. Mesra tuh kayak apa? Ibarat banyu lawan batang pohon tuh nah sudah bersatu. Dibuka koyak pohon tuh ada banyu, ditutup ya bakulit. Di situ nyatu udah banyu lawan batang tuh nyatu rasanya. Di situ banyu ya banyu, dipadahkan pohon ya pohon, dipadahkan banyu kati ada ser memang bebanyu. Menyatu bener deh rasanya tadi. Kayak itu juga kita tadi dalam kita menyatu sampai kayak itu. Wah mantap lagi luar biasa. Kada bahadang langsung dapat kuitan tadi. Nah jadi minim amun kawasa itu bilanya kawa, bila kada kawa ya 2% setengah. Itu pian kada perlu lagi kuitan itu mahadang. Artinya bila itu dijadikan amaliyah dan kebiasaan hari-hari, bila dapat 100.000 berarti berapa 5%-nya? 5.000. Ya Allah. 2.500 mengeluarkan bagian harta dicangangi aja umpama ada duit 5.000 kada usah mencari duit pacahan 2.500 bagi 2.500 kalapahan tapi amun hakun hak itu juga kada apa-apa juga duit 5.000 cangangi nah ini bagian zakat harta 2.500 ini bagian menyadakahi abah lawan mama 500.000 cari kemana nang berhak mampina patut tok diunjuk fakir, miskin, yatim, apa lagi kakanakan wajib nerima biar anak orang sugih bila kakanakan ini miskin kan namanya kakanakan tuh kada becari belum biar anak orang sugih bila kakanakan ini masih miskin orang-orang yang membutuhkan unjuk nah tolonglah kita waktu mau unjuk nih jangan merasa bersedekah jangan merasa berhadiah jangan merasa bewakaf lain ini hak inya memang nang harus kita salurkan dan kita berikan innama tunsaruna wa turzaquna bidu apaikum ya nabi kalian ditolong diberi rejeki oleh Tuhan itu bidu apaikum ya nabi disebabkan karena ada orang yang lemah di antara kalian. Berarti Tuhan memberi banyak ke kita. Ada tuh sebabkan orang yang lemah di samping kita. Ada tuh bagian yang harus kita keluarkan. Karena sebab inya kita diberi, keluarkan haknya. Minimal 2,5. Bila hendak lebih 5%, tolong terimakanlah nih bagian pian atau ini hak pian kayak itu nah. Atau bahasa kitanya, ini ampunmu nah gin. Bahasa Banjarnya langsung, nah ampunmu, ini ampun. Memang ampun inya. Tapi Tuhan memberikan ke kita keluarkan hak ampun inya ini ampunmu nah ini hakmu nah bila kayak itu setiap kali mau unjuk tadi mau unjuk itu kuitan dapat tarus inya kita tuh di sana bila kuitan sudah meninggal dunia tuh di barzah tuh nya masih di barzah kadang masih minta makan minta minum kadang-kadang bisi tempat tinggal mungkin di dunia harap tempat tinggal ke sana belum tentu ada tempat tinggal bisa jadinya Pak Amalia di dunia tapi hangus amalnya tadi karena sebab sombongnya sebab nang lain-lain maka dari itu kan wajib kita menuntut ilmu tuh 3 fikih, tasawuf lawan tauhid tasawuf supaya kita kada penyakit hati, tauhid supaya kita ma'alamatakan amal ibadah kita tuh menuju akan amal ibadah kita fikih tata cara kita beribadah jadi yang sampai ke sana kada tentu semuanya selamat siapa nang Sidin harapakan
Kalau bukan kita masih hidup di dunia deh. Seberapa ada 5% itu? Ya kalau ada seberapa? Panen sawit. Nah, dapat sehari 200.000, 10.000 jangan ngeluarkan. Udah tak buat abah lawan mama. Cuma diniatakan lawan rasa. Biar kada mau ucap sahajako kada apa-apa. Karena ucapan sahajako itu sebenarnya sunnah. Kenapa dikatakan sunnah? Karena bacaan itu untuk menghadirkan hati. Kan diadakannya bacaan itu untuk menghadirkan hati. Makanya kan ulun pernah ngupas dibaca diingat lawan dirasa. Hendak sahajako boleh juga untuk membantu menghadirkan hati. Sahajako kan di hati sahajako juga. Seumpama kada diucapkan di muntung di hati aja. Sahajako mengeluarkan. Atau langsung aja nih ampun bagian harta. Nah ini ampun. Udah jadi aja juga. Ibarat mulai sini ke Kapuas. Kabundaran. Sahajakonya tadi. Bismillah sahajako hendak ke Bundaran Kapuas. Sampai sana belok kanan melewati Dudahu Palingkau hanya sampai ke Bundaran Kapuas. Beringkiannya tadi ibarat langsung aja juga. Nah ke Bundaran Kapuas. Tahu dah nang dilewati ini Dudahu. Napa lagi? Palingkau, napa lagi? Pon. Napa? Tatas. Tahu lah jika berenang dituju tadi tuh intinya oh nih ampun orang gitu. Kada jadi rasa ada bila awalnya kada apa-apa menghadirkan boleh jalan bacaan tadi jangan gini. Oh ya apalagi abah mamanya langsung merasakan. Unjuk aja lagi. Himong bener kuitan. Ulun ada kisah. Sedikit lah. Dulu ada orang mengamalkan wudu. Mah belum sampai pangbabnya kita nih. Wudu itu nang menghadirakan mengamalkan wudu ketika inya memasrahkan kuitannya pada batang tubuhnya, inya merasakan nang inya nih membasuh kuitan, mensuciakan kuitan. Lawas inya nih mengamalkan. Ya. Cuma mungkin sampai masanya bisa aja kita diterangkan. Ataupun hendak berdahulu tahu cari aja video-video ulun di YouTube. Ya. Orang tadi lawas mengamalkan wudu, membasuh kuitan, membasuh abah, membasuh mama. Hakikat dirinya tadi. Suatu malam didatangi ama abahnya dalam mimpi. Datang ke rumah orang tadi. Guru ulun betakon pangja kenapa lah mama ulun tuh beberapa malam nih datang berpakaian pengantin tarus. Baju nih berganti tarus hanyar tarus. Anak mensucikan dengan menghadirkan kedua orang tua. Cuma ini kisah gaib pang lah. Cuma nyatanya di mana? Diberikan Tuhan lewat kabar. Nang termasuk bagian daripada artinya malah ainun ra'at lah juga sesuatu nang kada pernah dilihat oleh mata karena udah meninggal pang. Oh kayak itu kabu pakaian berganti baju hari-hari bebunga semua nih babida lawan kuitan anak katuju berbuat dosa kuitan tuh bisa makin kada bungas di sana. Bujur. Ya, tak umpat karena anak berbuat dosa orang tua menerima siksa, anak berbuat baik orang tua menerima kenikmatannya juga. Nah sampai sini dulu hari jam 9 pas parak sejam. Bila ada anak usul kada apa-apa silahkan. Cuma yang penting yang ini aja lah, artinya kita sedikit tapi mudah untuk dipahami dulu pertama, mudah-mudahan mudah tuh untuk dipahami, kedua mudah untuk diamalkan gitu.
Binian ketujuh ada usul nih, ada yang betakon. Pon, mikrofon jar. Ah mantap nih ini. Nya, ulun himung dia melihat ada nang banyak betakon kayak bibin ini. Nggih, himung kenapa? Karena bermanfaat bagi nang lainnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ustadz yang saya hormati, saya langsung aja di sini mau bertanya tentang masalah memberikan sedekah nih atas nama orang tua yang telah meninggal dan keluarga yang lainnya. Yang paling utama atau yang terbaik itu yang bagaimana? Apakah yang kita memberikannya itu umpamanya kita bersedekah nih untuk 3 orang? Apakah kita memasukinnya itu dalam suatu kotak itu umpamanya satu persatu kah umpamanya dengan nilai terendah nih umpama mau bersedekah 30.000 atas nama 3 orang. Apakah memasukkannya itu cukup 1 kali saja dengan kita berniat untuk 3 orang ataukah satu persatu umpamanya niat 10.000 nih contoh kecilnya untuk si A, 10.000 untuk si B, si C gitu. Nah jadi yang saya pingin lebih utama, lebih afdol lagi itu yang bagaimana? Itulah pertanyaan saya. Atas segala jawabannya, penjelasannya saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah inilah di sini kembali dulu merincikan supaya lebih nyaman. Sebenarnya yang tadi tuh menjakati diri abah lawan mama tadi, bahasa kitanya tuh menjadi sedekah atau menjadi jariah bagi kedua orang tua tadi. Inya di sini ada sedekah yang ini, ada lagi sedekah yang jenisnya itu untuk yang banyak. Kalau yang kita terangkan tadi ini sifatnya khususan, kadebet campur-campur. Setiap pendapatan itu khusus gesan orang tua kita. 2,5 mengeluarkan zakat harta, 2,5-nya sambatannya mengeluarkan zakat diri. Zakat diri itu ialah abah lawan mama sambatannya. Sambatannya kayak itu. Ulun mengatakan tadi itu supaya rasa mudah diterima benarnya bahwa menyadakahi abah lawan mama. Sebenarnya katanya itu menjakati diri kita nih nah. Dijakati. Kenapa dijakati? Karena di sini ada abah lawan mama. Nah ini dijakati diri ini, mama abah kita tuh menerima yang sudah meninggal karena sidin kita dari sidin kan bersambung-sambung terus. Nah itu dulu lah namanya menjakati diri. Nang sampai pahalanya tadi menjadi jariah bagi kedua orang tua. Yang kedua, sedekah gesan nang banyak. Yang utama tuh gesan kuitan tadi. Sini tadi kan betakon nang mana nang utama khususan tadi. Abah lawan mama. Nang ada pun nang membuat kecilingan sekali 3 ngaran. Nama tadi atau sekali 4 ngaran. Itu balain gitu nah. Lain duit daripada nang sudah dikeluarkan tadi. Seumpama contoh ini 100.000 keluarkan 5%-nya. 5% itu 2,5 zakat harta, 2,5 zakat diri abah mama. Sisanya berarti berapa? 90. Amun hendak bersedekah jariah nang banyak tadi, mau itu kecelengan masjid kah atau ke perorangan kah, ke panti jompo kah, kemana kah, yang sekaligus itu, nah itu dari sisa duit tadi, duit yang sudah dibersihkan tadi. Nah, kayak itu leh, mudah-mudahan kau dipahami. Enggih. Sisanya tadi
hendak berlebih tasarahe lagi niatakan nang siapakah si anu kah kada jadi masalah. Tokarakan kasaminnya atar ka masjid. Niatakan han sambil monjok samin tuh nih gesan anu hendak 3 kah 5 kah 7 kah ada apa-apa. Biar saumpama nih sasak samin sampainya saumpama aja pang nih kadada pang anunya lah dalilnya kadada. Diumpamakan sasak samin tadi niatakan betujuh dapat haja jika nasi bungkus tadi 7 hikong tadi dapat haja juga sabungkus saurang kayak itu nah. Jika nasi bungkus kayak itu. Karena dari hal-hal karena memang ulun tuh pernah memang menemui kekawanan memang nah agak gaib-gaib gitu nah. Bukan kawan nih gaib. Ya agak aneh kayak itu nah. Aneh cuman memang inya memang dilihatkan Tuhan. Cuma dalil tertulis itu memang kada jika bertu sebatas jariah aja. Jariah sayyi'ah. Artinya jariah nang baik lawan jariah nang kada baik itu aja nah. Ada orang mahauli kuitan tapi duitnya pertama kada dibersihkan. Kan bila hendak mahauli kuitan tuh khususan bener minimal 2,5 keluarakan sebelum mahaul. Jangan dibawa bahaul duit yang belum bersih. Dari Jakarta. Ada kawan ya. Kawan tuh Pak Amalia orangnya. Pak Amalia tuh permintaannya aneh-aneh loh Tuhan. Hendak melihat ahli kubur lah. Hendak melihat kayak apa sampainya jakat diri tadi lah. Karena nya kuat Mbak Amalia, ya memang dilihatkan Allah Ta'ala. Orang nang mahauli kuitan dari duit nang haram. Duit nang haram lah kananya lah. Atau duit ente campur-campur. Sampainya nang diterima sidin tuh beda juga. Malaikat datang mantarakan kadang nasi ubah, nasi basi aja bahasa kita. Sidin hana makan nyaman berharap dari anak. Nang datang nasi basi. Kadang dilihatkan tuh model malaikat kayak itu nah. Datang mbah mantar hilang aja lagi kayak itu nah. Modelnya dilihatkan model seperti itu nah gambarannya. Beda lawan nang halal. Kuitan tadi dihauli atau dijakati diri tadi dengan yang halal, apalagi bersih daripada jakat harta khususnya dan jakat diri tadi, sampainya itu bagus-bagus gitu nah. Kada apa juga itu lawan kuitan ya kalau berkatnya luar biasa bobuli ke kita. Umpama gaji pegawai negeri sebulan berapa 3 juta, berapa ada 5%-nya 1.050.000, 3 juta berarti berapa? 150. Cuma nangalih ini yaitu terkadang menanak misalnya nyaman tuh yaitu mbano kadang kontra laki bini itu nah. Hanya tinggi malaran jer sarik gitu nah. Laki yang berbuat baik kadang dihalang-halangi. Jangan jadi penghalang. Buan bini ulun harap mudah-mudahan nang di masjid ini semuanya kada menjadi penghalang bagi lakinya tadi menjadi ibadah. Yakin beritaan ini kada menjadi penghalang. Orangnya kuring-kuring aja nah beritaan. Mares anu pun bujur memang kayak itu. Nah jadi seberapa ada itu mun kawa dibiasakan bener 2,5-nya tuh hampir-hampir wajib dah setiap pendapatan. 5%-nya lagi tuh gesan sempurnanya manui abah lawan mama tadi. Itu mun kawa diunjuk ke perorangan. Tapi bila nang langsung banyak tadi bebas saja anak masjid kah anak mana kah menjariahkan. Cuma untuk zakat diri zakat harta tadi mun kawa ke perorangan. Akan orang nang yatim, bangkrut, apalagi janda-janda atau orang kada becari gitu nah. Nah ekonominya pendapatannya 50.000 pengeluarannya sehari 100.000 itu namanya miskin. Bila pendapatannya sehari 40.000 pengeluarannya 100.000 berarti itu fakir.
Bila separuh itu miskin, bila di bawah pada separuh itu namanya fakir. Unjuk haknya tuh hak inya lah. Jangan kalau seumpama merasa bersedekah lah, wah bina musti ya, bina ongah, bina ria masih segala macam, jangan tuh hak inya. Bila kita kayak itu banyak keuntungan dan berkatnya bagi kita. Bila kayak itu kada dilaksanakan rawan, ulun kada mancam ya rawan bener harta tadi kalau habis. Kenapa jadi habis merosot? Karena diambil Tuhan, hak orang kada dikeluarkan. Ya Tuhan kunjuki hak orang kada dikeluarkan, seumpamanya tuh. Ayo sampai sini. Mun ada lagi kada apa ayo Ada kah lagi? Kenapa aja? Maaf ulun kurang paham pakai ini kah? Pakai mic kah? Nggih. Kayak apa Tadi katanya kan Nggih, tiga amplop. Tiga orang. Atas 10.000, 10.000, jadi 30.000. Nggih. Atas satu amplop aja kah? 30.000 langsung aja tuh. Tapi tiga orang di situ. Nggih. Dan satu amplop ngarannya 3 orang. Atau 3 amplop ngarannya satu, 2, 3 deh ngaran. Nggih. Gitu sama aja lah kayak apa kan dia? Sama aja. Pertanyaan nanti. Nggih sama aja. Sama aja. Nggih, cuman ada perbedaannya benar Kemana kita hendak memberikan? Apabila memberikan kepada beberapa orang, bagi ke 7 amplop. Amun membagi ke saikung orang aja, sabutingin cukup aja. Kebanyakan kan 7 amplop kan. Cuma intinya Tuhan itu memandang kepada niat kan. Niat itu sesuatu yang mulia benar. Menentukan benar hasil daripada apa yang kita dapatkan dan apa yang kita rasakan. Niat itu luar biasa. Allah kadang memandang ke baju ataupun yang lain-lain, tapi memandang kepada hati. Itu di niat tuh di hati. Mahallul qalbi. Niat mahalluhu, tempatnya itu di hati. Mahalluha. Ada lagi kah? Ada deh kita baca doa. Kada terlalu banyak kita ya Allah, sadang aja. Terlalu limpas membawa imbir buliknya talimbak banyak nanti tinggal. Imbirnya nyaman satu tangah itu isi bawa bulik itu nyaman. Bila kadada ulun berkisah nah sebuting. Kadada ulun berkisah. Cuman ini di luar judul bang. Ulun bila masuk ke Masjid Al Ikhlas Mentanga ini, ulun bila cangang katihang nih tak ingat tahun 2000 berapa ulun lah, mungkin di bawah 2017 ulun tuh pernah diundang ngisi acara maulid di masjidnya Datu Sapat Tambilahan Syekh Abdurrahman Siddiq. Jadi ini masjid di mukanya tuh Kubah Sidin di Tambilahan Riau. Di situ kenapa kayak juga kadernya ulun tuh jadi sampai ke situ diundang orang. Banyak buan Banjar. Ulun bila masuk ke Masjid Al Ikhlas nih kada memuji aja, cuman anggaplah mengingatkan ulun. Kan tihangnya tuh 4 tuh dibawa dari Banjar oleh Kuitan Sidin siapa Datu Landak kisahnya. Kayak ini nah dalam masjidnya nih tiangnya nih. Cuma kayu ulin. Dingin mana masjidnya. Ini ulin kah? Nggih. Ulin juga di dalam. Ampun Sidin tuh asli kayak baharinya masih. Dingin bener, julun orang ikhlas memang bahari itu membangun. Cuma kan bila di sini bukan masalah dinginnya, cuma tihangnya bae kayak keingatan ulun ini rasa ditambilahan gitu nah. Nggih. Sempat di situ di bawah tahun 2017 rasanya. Datang ke sana ziarah ulun ke Datu Sapatnya Sidin Syekh Abdurrahman Siddiq, habis itu silaturahmi dengan keluarga juriatnya, baru ngisi acara maulid di Masjid Sidin itu.
kayu masih Masjid Bahari asli. Ulin masih. Tiangnya 4 di tengah nang bertahan sampai wah ini. Mun kada hilap kayak itulah. Mun hilap belum pada kan ha. Ayo ha, berartilah sampai sini loh kita. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat walafiat, berkat kita bertaan, kuitan kita selamat dunia dan akhirat, dan kita menjadi orang-orang yang menjadi penyejuk mata hati bagi kedua orang tua kita. Amin ya rabbal alamin, dan juga keturunan kita semuanya ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'alna wa auladana wa dzurriyyatina minal ulama'il amilin wahdina ila siratil mustaqim wa faqihna fid din waj'alna ya Allah, jadikan kami semua ya Allah dari golongan hamba-hambamu yang salih, salihin, salihat birahmatika ya arhamar rahimin. Adkhilna ya Allah fi jannatika birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim.